wa ma yu'ta tilkal khislatul hasanah illa du hadzin 'azim illa sahibu thawabin 'azim. Kada bisa dibari perkara yang bagus tadi kecuali orang yang mempunyai pahala yang bersangatan besar. Wa imma yanzaghannaka, in masuk kepada huruf ma, lalu ngarannya idgham bi gunnah. Wa imma ma silah tidak ada maknanya, lalu wa in yanzaghannaka. Napa maknanya yanzaghannaka? Ay wa in yasrifka anil khislatil hasanah minasyaitani nazghun ay minasyaitani sarifun fasta'id billah fata'awwaz billahi alaihi yadfa'hu anka innahu ya'ni Allah as-sami'u lil qawli al-alimu bil fi'li. Apabila menghalangi akan engkau dari memperbuat nang perintah Tuhan di atas tadi, halangan dari setan. Kan kita tadi sudah tahu suruhan Tuhan membalas kejahatan orang dengan kebaikan. Hendak mengerjakan kebaikan dihalanginya oleh setan. Jadi kita tahu sudah tahu bahwa perbuatan-perbuatan yang baik ada rintangan. Nang marintang itu hentu. Napa aja pian apabila gawian baik pasti ada rintangannya. Hendak bersedekah aja kalah. Aku hendak memberi napa, memberi siapa? 10 juta. Hadangi aja setumat yang datang setan, kurangi 5 aja. Jadi balik hati anu 5 aja. Kena akan aja dulu, kena akan aja monjok dulu, kurangi 3 aja. Akhirnya kena anu ditunda aja waktunya dulu. Betul karakan ka ayam putar dulu, jual ayam tukarkan kambing, jual kambing tukarkan ke sapi, jual sapi tukarkan ke idangan. Maka tadi niatan hendak bersedekah 10 juta, akhirnya ditukarkan ke ayam kesan modal. Ini setan ampun lebat. Pertama disuruhnya jangan banyak, kurangi. Padahal orang sanggup 10 juta sanggup, dan memang ada keinginan hendak memberi 10. Lantaran syaitan yang mahawar suruhnya kurangi, suruhnya pusing putar, suruhnya tukarakan ke derum guling. Karena ada kalau duit beguling nih, ya tukarakan ke derum guling. Setiap apa kebaikan pasti sudah setan apa mahawar. Hendak ke masjid sembahyang, ujar setan kada usah kalau ke masjid ikam pina buang gair kepala, kalau pina rabah di masjid. Setan ini mau banget setiap apa kebaikan hingga diganggunya, hingga dihalanginya. Jadi ujar akar apabila setan maka ini dimapa Tuhan menyuruh fasta'id billah, minta lindungi dengan Allah alaihi, atas mengalahkan si setan tadi. Ya Allah, lindungi ulun dari gangguan setan ini. Minta
Jadi mintu ya ka duit 10 juta di tangan hendak memberi orang uji setan kurangi 5. A'udzubillah minasyaitonir rajim. Langsung kirim duit itu 10 juta langsung. Jangan dikenakan. Pertama a'udzubillah. Namun kalau bisa membaca a'udzubillah barang aja a'udzubillah. Yang penting dulu pasta'id billah, minta lindungi mengalahkan setan tu billah. Pasta'id billah wa ta'awwad billah alaihi ala setan. Napa jawabnya? Ya dafa'hu anka. Niscaya Allah melawanakan ikam daripada setan. Kalah setan tadi. Nah, itu caranya. Jadi jangan melawan serongonan, jangan minta tulungi lawan Tuhan. Nah, ayat pasta'iz ini yaitu dalil bagi kita ahli sunnah wal jamaah bahwasanya disuruh kita membaca doa atau amalan atau kumpulan doa dan amalan-amalan yang disebut hizib pagi dan sore sakurangnya. Inilah pasta'id billah dalilnya. Sebab kita nih siang malam diganggu setan mengerja perintah Allah. Apabila menjauhi larangan Allah dihaurnya juga, mengerja suruh dihaurnya juga. Maka di sini pasta'id billah, minta lindungi lawan Tuhan. Iya, yang lalu ada amalan-amalan panolak daripada gangguan setan. Seperti hizib Nawawi, seperti Wirdul Latif, seperti lagi Ratib Haddad, Ratib Umar Al-Attas, ya kan? Seperti yang lain-lainnya. Itu dalilnya pasta'id billah. Ya dafa'hu anka. Itu jawab pasta'id. Apabila Tuhan tak menyuruh minta lindungiakan nyawa lawan unda, apa artinya? Pasti unda menolong nyawa. Iya, nang jadi tafsirnya ya dafa'hu anka. Niscaya Tuhan melawanakan ikam, mengalahkan setan. Kenapa dalam jadi minta tolong lawan Tuhan? Innahu karena bahwasanya Allah as-sami'u lil qawli. Tuhan mendengar bacaan ikam yang minta lindungi tadi. Napa arti mendengar bagi bacaan? Ayfayujibu. Tuhan menjawab, Tuhan mengabulkan. Al-alimu ay bil fi'li. Tuhan mengetahui perbuatan ikam nang kada membalas kurang tadi. Napa artinya? Tuhan tulungi. Itu artinya. Itu artinya. Kemudian di ayat lain lagi, di ayat lain, khudhil afwa wa'mur bil 'urfi wa a'rid 'anil jahilin. Tafsirnya, khudh, ambil olehmu, al afwa ay al yusra min akhlaqin nasi wala tabhath anha. Ambil olehmu nang mudah-mudah daripada kelakuan manusia. Jangan engkau mencari-cari nang lainnya. Bahasa kitanya, ambil olehmu akan nang mudah daripada akhlak manusia. Jangan membahas-bahas daripada akhlak manusia. Kan asalnya minta ambil sifat pemaaf. Macam apa supaya kita kawa memaafkan kesalahan orang? Nah, ini ayat ini memberi petunjuk jalan supaya kawa mengamalkan sifat pemaaf. Lihati kebaikan manusia walaupun satu aja, jangan melihat yang lainnya.
Ya misalnya kita tak datang ke orang sugih minta bantuan lalu ditolak siden, ya kan, ditolak siden karena mau membantu supaya kita memahami siden macam apa. Lihati bahwa siden bayar zakat setahun sekali. Nah, itu ingatakan nang sidin itu berzakat. Jangan ingatakan nang sidin ini kada memberi aku. Jangan ingatakan nang sidin berzakat. Nah itu lihati sabuting barang kebaikan orang. Apabila kita melihat kejahatan orang, ada kawa kita memaafkan orang, mesti kita hendak menyumpahi macam-macam lawan orang. Bengalih juan ini jar, ngalih jar, ngalih jar, nang nyaman bana melihat kejahatan orang. Nah iya, semalam apabila melihat kejahatan orang, pas mati kada beriman cagarnya. Ada keket mati kada beriman tuh keket, cagar mati kada beriman sudah ada. Wanilah keketnya itu bariakan kalain aja, mun ada hokan ngambil. Wa'mur bil urfi, tetap bawai orang lain mengarjanang diridhai Allah. Jangan dak masuk surga serongonan. Ya malam tak bangun subuh lah. Jangan serongonan digara-gara bini ta. Oh umanya bangun ujar nang bini, aku datang bulan. Ujar nang laki kadinya napa-napa pang menyuruh bangun itu supaya ikam membaca salawat kah, istighfar kah. Aku tahu aja ikam datang bulan kada menyuruh sembahyang pang, kada nyuruh baca Quran pang, menyuruh bangun nih supaya minta ampun lawan Tuhan, berdoa mudahan aku jangan kawin lagi dan sebagainya. Nah, jadi jangan hendak masuk surga serongonan. Ya ka orang alim ka jangan hendak serongonan masuk surga, ilmu nang ada tadi lajarakan pulang dengan ikhlas. Ini kadang sudah sorong-sorong nolong gua hanya utamanya kada mau hendak sama-sama minta. Wa a'rid 'anil jahilin, nangaran kita hidup di dunia manusia banyak, saikung manusia aja dulu pikirannya macam-macam. Bujur kah? Kada usah pikirannya, saikung manusia aja dulu nang di awaknya berapa macam. Mata berapa yo? Mata berapa? Oh mata berapa? Dua aja. Nah yuk pan, nang di muhane ini kanan sebuting, kiri sebuting, dua ya kan? Itu kaki pulang mata kaki berapa? 4. Jadi 6 sudah, jadi 6 mata sudah. Ya kan? Hati ada pulang matanya 7 sudah. Di awal usianya sudah mata aja 7, telinga 2, luang hidung 2, gigi pang nah kada sama, jari 20. Artinya maksudnya saikung manusia tak sudah bermacam-macam, apalagi manusianya saling banyakan di rumah tangga nenek. Ya kan? Ya kalaku telah saikungnya 10, tak kumpul di rumah ini berlima, berarti yang kita hadapi itu 50 cara. 50 cara yang dihadapi. Apalagi presiden, rakyatnya berapa juta, saikungnya berapa kehendak, nang sikung ulun hendak ini, hendak itu, hendak ini, hendak itu, hendak ini, hendak itu, hendak ini, nang sikung ulun hendak itu, hendak ini, hendak itu, ini.
nang kayak apa utak presiden itu banyak isinya. Yuk, lamun orang tak berpikir kasihan orang jadi presiden, kadang mayu kepala berpikir, sampai ke kontong-kontong pikiran dianggap daripada kada kombot di kepala lagi. Mun orang berpikir murid minta juga pulang lamunnya berpikir guru kita bisi murid sidin ya kekawalan kita nih beribu-ribu, sedangkan kita aja macam-macam laku tingkah gawian. Samunyaan itu menjadi pikiran guru, jadi berarti guru ini banyak banget pikiran ujar si murid lamunnya sadar. Ada tega tah si murid tah, lamun ada itu ini guru kada tega tuh pak guru berpandar salah, wajar aja tah sidin kesalah berpandar sebab pikiran sidin kebanyakan, ya kan? Nang kaya itu taatnya dimaafi aja, dimaklumi aja, mintut lamun muridnya sadar. Tapi lamun murid kada sadar, ya Allah, bah macam apa menghadapi yang saling banyakkan ini. Wa a'rid anil jahilin, engkau berpaling dari orang jahil. Arti berpaling apa? Pala tuqabilhum, jangan ikam menghadapi orang jahil. Napa maksudnya jangan menghadapi? Bisa fahim, dengan kejahilan mereka. Napa maksudnya? Ai pala tuqabilhum bisayyi'ah, jangan ikam hadapi mereka itu dengan nang kada bagus. Jadi kalau murid tadi macam-macam lawan perguruan, gurunya jangan membalas nang kada baik. Dimaklumi aja nangaran murid itu inya kada tahu bahwa guru pikiran sidin hibah, mikirakan diri aja nasidin sudah repot, apalagi mikirakan bini pulang. Kehendaknya murid itu mengetahui ke apa keadaan gurunya supaya ada sedikit maras kasihannya, jadi kada menambah beban lagi lawan perguruan. Khudil afwa ay khudil yusra min akhlaqin nas wala tabhath anha, lihati kebaikan orang, jangan mencari nang kada baik supaya kawa memaafi. Misalnya kalau orang kada memberi duit lawan kita, pandang sidin bayar zakat setahun sekali, kayak itu pandangan kita, jadi lawan sidin kada sarik. Kemudian jangan hendak masuk surga soronan, wa'mur bil urfi, bawailah, lihat berusaha menjalin sidin, bini sidin, anak sidin, bangsa anak sidin, kamanakan sidin, samunyaan dibawai sidin, ma'ambil amalan. Sebab wa'mur bil urfi kada hendak sarongonan, hendak babawaan sajurut. Wa'arid anil jahilin, apabila orang berbuat jahat lawan kita karena orang tu memang kada tahu lawan kita, maka jangan kita balas dengan nang kada bagus, maafi aja. Khudil afwa, nang kada nang di atas, ampuni aja, habis. Lalu timbul pertanyaan, fa in qulta idza fa'altu dzalika rubbama yazdadul aduwwu jara'atan alayya,
fa'lam annallaha a'lamu minka bi'awaqibil umuri wa huwa bi'ibadihi khabirun basirun. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu syifa bi barakatil Mustafa. Ujarnya pertanyaan, apabila aku membuat nang di atas tadi orang berbuat jahat, sorong maampuni mamaapi aja, bertambah musuhku wani menyiksa aku. Ya kalau nang ujar tadi yang bahasa kitanya, lamun saraba bakalah jadi makanan orang, lamun sarabama badiam aja kada melawan-lawan sakahandak uang, ya kan? Napa jawabannya? Fa'lam, ketahuilah bahwa Allah Ta'ala lebih mengetahui dari engkau dengan akibat segala perkara. Nah, Tuhan memadahkan tadi sudah. Apabila ikam saraba bakalah, akhirnya kena musuh jadi pendukung. Itu akibatnya. Jadi tak tahu Tuhan daripada kita. Jadi baik berturut Tuhan aja sudah. Puja Tuhan, idfa billati hiya ahsan. Udah. Itu sabar, hilim, pamaaf, tuntung. Wa huwa Tuhan bi ibadihi khabirun basir. Allah Ta'ala dengan hamba-hamba nang maasi lawannya tahu benar Tuhan, maksudnya Tuhan menolong. Basirun melihat, artinya Tuhan membantu. Iya kan? Jadi turut nang ujar Tuhan aja dari idfa billati ya ahsan. Akibatnya ka'annahu waliyun hamid. Qala syair, ujarnya syair, bimakarimil akhlaqi kun mutakhalliqan. Dengan segala akhlak yang mulia seperti sabar, hilim, pamaaf. Kun mutakhalliqan, jadilah engkau berparangai. Liyafuha misku thanaikal itrasyadi, supaya menampur-nampur oleh minyak harum pujian-pujian terhadap engkau akan bau yang bersangatan harum. Liyafuha, supaya menampur-nampur, misku minyak harum, sanaika pujian urang terhadap engkau, al-itrasyadi akan bau yang sangat harum. Kalau kita sabar, kalau kita hilim, kalau kita pemaaf, banyak orang memuji kita. Nah, pujian orang ini sama lawan minyak harum yang kita cium. Lalu kita mencium minyak harum itu kan senang. Nah, itu sebaliknya, apabila kita akhlak kada bagus, orang mah iji-iji, maka iji-iji ini sama lawan tahi nang kita cium, kada nyaman menjadinya hati kita. Wanfa' sadiqaka in aradta baqa'ahu. Nah, hendaklah ikam menulungi lawan kawal engkau. Kawal aja sudah disuruh tulungi. In aradta baqa'ahu, lamun ikam hendak bakalanjutan bakawan. Lamun kita hendak terus-terusan bakawal, caranya menulungi. Lamun awal pada ditulungi, agak jagarnya hubungan.
wadfa' aduwaka, hadapilah musuh-musuh engkau, billati fa'idallati, dengan allati nang sambungannya fa'idallati. Ada kalau di Quran tadi idfa billati hiya ahsan fa'idallati. Nah yang tadi artinya hendaklah menghadapi musuh dengan membalas sifat-sifat kebaikan supaya musuh menjadi pendukung. Kemudian wasiat sidin lagi, wa kun ma'allah ka'an la khalqa, hendaklah ikam waktu beribadat ka'an la khalqa, seperti tidak ada sama sekali diri engkau apalagi orang lain. Kalau kita terhadap ibadat seakan-akan diri kita pun kadada apalagi orang. Napa maksudnya? Yakni ikhlas. Jadi kata-kata wa kun ma'allah ka'an la khalqa yakni ikhlas. Jadi kalau waktu beribadat ikhlas, jangan memandang diri, lamun memandang diri ujub, lamun memandang orang lain riya. Ini seakan-akan kadada makhluk, diri sorong seakan kadada juga, lalu dihilang si ujub. Orang lain rasa kadada juga, hilang riya. Karena ujub itu serongonan, riya ada orang lain, ada ini ka'an la khalqa sama sekali. Itulah ikhlas. Kemudian sambungannya wa kun ma'al khalqi ka'alla nafsa, hendaklah ikam begaul lawan makhluk seperti di rumah tangga begaul lawan apa? Lawan madu, dudukan lawan madu. Di mana caranya? Ka'alla nafsa, seakan-akan engkau kada bisi diri. Napa maksudnya? Kada bisi diri. Napa maksudnya? Bi an la tara laka wujudan, yakni kun mutawadhi'an. Jadi maksudnya wa kun ma'al khalqi ka'alla nafsa ay kun mutawadhi'an, hendaklah ikam tawadhu. Jadi kalau kita beribadat ikhlas, kalau kita bermasyarakat tawadhu, kada merasa lebih dari orang. Nah itu sudah kali ditulis, sudah kali catat. Kemudian wazhad fid dunya yuhibbakallah, hendaklah ikam bersifat zuhud pada dunia, niscaya Allah menjadikan ikam kekasihnya. Nah, lalu makna zuhud dari dunia. Nah, ini kita mengambil perkataan Sayyidi nang kita bari Fatihah setiap kali awal pengajian Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Su'ila radhiyallahu ta'ala anhu anid dunya, pian tahulah Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani tunggangannya, pakaiannya, rumah tangganya, perabotan isi rumah tangganya, makan minumnya lebih daripada raja. Ulun ulangin, Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani baik pakaiannya, rumah tangganya, tunggangannya, makanannya, minumannya, isi rumah tangganya, hartanya lebih dari raja. Sudahkah jelas? Lalu ada orang bertakun, maka pian alim, maka pian wali, maka pian sultanul aulia, kenapa jadi sugih benar? Bingung lun, ya kan? Nah ini bahayanya orang nang bingung.
lamun bingung batakun salamat, lamun bingung ma'iktirat langsung katulah. Nah, kitab nang semalam sudah dibacakan. Apabila ada orang mencari dunia lalu dikumpulakannya, hendaklah kita supaya mati beriman menyangka sangka nang baik. Boleh jadi sidin ada keperluan untuk ini nang kaya itu, lamun hendak mati beriman sudah kitabnya tuntung bujur kada. Nah, itu. Lalu di sini Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, kan kita ini kan tarekat Sammaniyah. Tarekat Sammaniyah itu kumpulan antara dua tarekat. Pertama Khalwati, yang kedua Qadiri. Qadiri ini dari Abdul Qadir Al-Jilani, dikumpulkan Qadiriyah dengan Khalwatiyah jadi satu, ngarannya Sammaniyah. Pahamlah. Nah, jadi ujar Syekh Abdul Qadir Al-Jilani waktu ditanya orang dari masalah dunia, karena sidin ini dilihat masalah keduniaan itu melebihi raja. Jadi orang bertakun karena bingung, maka bunyinya wali-wali ini orang nang zuhud dari dunia, orang nang kada katujuan dunia. Kenapa jadi presiden wali jadi kayak ini sungguhnya? Jawaban sidin faqala, nah ij'alha fi yadika fa innaha la tadurruka. Su'ila radhiyallahu ta'ala anid dunya faqal ij'alha fi yadika fa innaha la tadurruka. Dunia itu andak di tangan aja, niscaya inya kada mengganggu ika. Nah, di tangan. Lamun dunia di tangan, kita di rumah sakit misalnya, tapi dunia di tangan. Siapa yang sanasib lawan kita bari. Ya kalau misalnya kita cuci darah, ada orang nang sanasib, kita duit di tangan, bari inang sama-sama cuci darah, naikkan sekian berbagi duit di situ. Nangka itu di tangan aja, ada pula warga, nah, minta di tangan aja, ada jiran yang susah, nah, di tangan aja. Lihat pegawai lihat. Apabila mati pegawai, nang kayak apa presiden, bininya ada pensiunan, anak pensiunan, ya kan? Lalu guru kita mati, siapa yang memberi pensiunan bini sidin? Siapa yang memberi pensiunan anak sidin? Padahal murid sidin yang sugih-sugih banyak banget. Terpikirkah Anda terhadap yang demikian? Padahal Anda tahu di kalimat syahadat, tahu membaca, tahu menulis, tahu baitu ini lewat guru Anda. Sekarang guru Anda di dalam kubur, apakah Anda memikirkan masalah akan apa ngarannya itu? Apa ngarannya tadi? Ya pegawai ternyata pensiunan ibunya, ibu Anda dan adik-adik Anda atau kakak-kakak Anda. Sedangkan Anda sudah dapat peta menjadi khalifah Allah di muka bumi. Ayo gunakan khalifah itu, pangkat jadi khalifah gunakan. Sebagai raja, ayo pensiunan terhadapnya dibari. Jadi duit ada. Nah, bini guru sebulannya 10 juta seikung. Lamun bisi guru 10 mati berapa keluarga sana bini sini 10 juta sebulan, hanya bini guru aja 10 juta sudah. Ya kalau nang sama-sama cuci darah berapa pulang sebulannya, berapa ikung di situ sekian pulang berapa jutanya. Ulah warga pulang yang susah-susah berapa? 5 juta saya hitung misalnya sebuah rumah, berapa buah rumah, berapa juta pulang di situ keluarnya. Nah ini hitung pas 1,5 miliar sebulan. Di mana datangnya 1,5 miliar ini? Nah itu
Tuhan yang mengatur datangnya itu. Kasan tertutupi segala macamnya. Masyarakat yang jahil kada tahu menyambati itu, menyambati ini, menyambati macam-macam karena jahil. Wa a'rid 'anil jahil. Orang kada tahu pasti. Matinya pang kalau ada orang yang jahil memusuhi kita, hendaklah idfa billati hiya ahsan. Itu aja udah. Dan apabila beribadat ikhlas, rasa-rasa diri pun kadada. Karena apabila merasa diri ujub, orang lain rasa kadada juga. Karena apabila rasa ada orang ria. Kemudian apabila bergaul, jangan merasa lebih pada orang, ngarannya tawadhu. Itulah maksud wa kun ma'allah ka'an la khalqa, ikhlas. Wa kun ma'al khalqi ka'an la nafsa, yaitu tawadhu. Wazhad fid dunya, zuhud lawan dunia, andak dunia di tangan aja. Aila fi qalbik, jangan di hati. Lah. Tapi ulun nak batakun non pian. Biasa pian itu apabila bisi duit itu di mana mandak? Di dalam hati kah pian mandak tuh? Di dalam kantong kah? Ya ulun batakun. Lamun di dalam hati berarti dada pian itu dilobangi. Kadada kalau biasa kan di peti besi. Nah itu di peti besi. Tinggal kuncinya aja lagi, jangan terlalu banyak banget. Harus nang duit itu ada gunanya. Pertama untuk diri kita, yang kedua gasan bini, gasan anak napatah ngarannya. Nah ulun lak batakun lawan guru-guruan malah. Andai kata bini ulun lawan anak ulun baisi duit mayo seumur hidupnya, dikutilnya cukup seumur hidup. Bolehkah bini ulun anak ulun menerima zakat? Jawabakan bolehkah? Ala kasih jawaban lah. Kada bu akur ka guru-guruan kada boleh menerima zakat, akur kah? Karena inya cukup aja, karena inya sudah ada jaminan seumur hidup. Boleh kalian menjaga kada bu akur ka guru. Nah kalau sudah akur berarti meninggali bini dan anak buah secukup seumur hidupnya kada salah. Iya kata? Iya kah? Iya kah? Nah mintu aja kan, mintu aja kan. Matinya pangbelas sesuatu itu betakun dulu supaya kita jangan ragu-ragu dan jangan sampai menyalahkan orang nang ada tulisan di kitab. Yuhibbakallah, apabila dunia di tangan aja niscaya Allah kasih lawan kita. Wazhad fima fi aidin nas yuhibbakan nas. Nah itu, janganlah engkau menghendaki sesuatu nang kepunyaan orang lain. Lamun orang ampunnya jangan kita kehendaki supaya orang cinta lawan kita. Apa artinya? Jangan tomak. Nah, jangan tomak. Jangan tomak. Niscaya dikasih oleh manusia. Ya kejadian guru telah memberi ijazah, ya kalah. Jangan mengandap tarif. Nyawa apabila mengambil ijazah dan unda harus memberi sekian. Jangan kayak itu, jangan. Siapa memberi orang, siapa memberi orang. Nang semalam orang nang memberi menurut kemampuan, nang memberi menurut kemampuan, ya kalau nang menerima jangan
daki apalagi mandak tarif. Jadi kedua belah pihaknya sudah diatur Tuhan, sudah tinggal masyarakat ini aja lagi nang jahil kada mau betakun, jadi nang ini disalahkannya, nang ini dibicarakannya, lalu timbul resah karena jahil bakasnya itu Pak. Tapi insya Allah berkat sudah keterangan Quran nangka ini lawan kitab nangka ini ranai sudah kada ada lagi permasalahan, sudah semuanya jelas. Wala tahzan, dan janganlah engkau bersedih hati. Nah, jangan bersedih hati. Di mapa jalannya jangan bakawal orang nang sedih. Inya pian apabila takawal orang sedih kita umpat napa? Umpat sedih juga. Cobaan orang sedih kita ketawa kamparnya. Kita jadi berkawan orang, jangan berkawal orang sedih. Wala tahzan, jangan sedih. Kenapa? Karena sedih itu menunjukkan kada ridho, kada sabar atas qada dan qadar. Itu nang jadi di tangan presiden. Orang yang sedih itu kada ridho, kada sabar. Wala tasjan, muradib artinya sama aja maknanya. Wala tahtam sama aja, wala tahtam sama aja. Jadi kata-katanya tahzan, tasjan, tahtam, tagnam, bahasa kitanya itu jangan sakit hati. Empat kata-kata maknanya sebutin lah. Kenapa orang jadi sakit hati? Minal i'radi minhum angka, daripada karena min tu karena al-i'rad berpalingnya mereka itu manusia angka meninggalkan ikam. Nah, kan situ aja dulu lah. Ini masalahnya kita jangan sakit hati, jangan duka cita, jangan kusang gara-gara manusia menjauh samunyaan lawan kita. Wallah subhanahu wa ta'ala ulun minta lawan pian banyak-banyak didoakan sarumahan ulun, mudah-mudahan Allah mengampuni dosa ulun sarumahan, dan ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal lawan pian berataan, dan doakan ulun sarumahan mudahan selamat dunia akhirat. Terima kasih. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah wa ila hadratin nabi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الامين وعلى اله وصحبه الى يوم الدين. اللهم انا نسالك التوبه والمغفره والتوفيق والهدايه والاستقامه وحسن الخاتمه. اللهم استر عيوب معلمين عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله ما شاء الله لا قوه الا بالله.